Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua qhov tus. Hnub no kuv coj nej mus saib txoj kev no na. Txoj kev no mas yog txoj kev uas pem Xav Kos Maj yuav tuaj mus rau lub Hiaj Thuam Tsaus. Xyoo tas los lawv daus thiab los yog dej laug coj los tua tej xyoob tej ntoo no tuag tag li nej pom ntawm no lawm. Yog li thiaj tsis muaj hav zoov, tshuav me nroj nrog me hmab me ntoo yau yau lawm xwb, xyoob ntoo tuag tag qhuav tag li lawm na. Txoj kev no yog ib txoj tshav ntuj nrig, lub sij hawm no yog lub 7 hli yuav mus rau 8 hli ntuj. Hnub no yog hnub tim 17 lub 7 hli 2017 thiab. Yog li ntawd kab nqos vias quaj nuj ntws neeg kuj mus dhau los ib yam tam sim no thiab ua lub tsheb nyuam qhuav los mus dhau no. Yog li ntawd kuv coj nej mus saib txog hais tias txoj kev no yog ib txoj kev lawv vam meej ua tau zoo heev los tau ntau hnub ntau hli ntev niaj ntev xyoo los lawm. Yog li ntawd txoj kev no kuj yog ib txoj kev thoob tshaj mus los rau teb chaws Deem Npeeg thiab teb chaws Xeem Las thiab. Nej kuj pom hais tias txoj kev no yog ib txoj kev pob zeb vuam uas zoo dub nciab ib yam tam sim nej ntsia rau qhov no thiab. Kuj yog ib txoj kev uas zoo caij tsheb, ua rau niam txiv kwv tij neej tsa los yog laj mej pej xeem mus tau tsheb zoo, tsis raug mob tsis raug thiab ua tsis ua rau tsheb vau txhuam yus, vim tias nws yog ib txoj kev uas zoo thiab nom tswv tau ua ntev niaj ntau xyoo los lawm. Yog li ntawd, ntawm no kuj yog yuav mus lawm tom lawv lub zos uas Tom Laj uas yuav txoj kev qhov Ngab Npaj yuav cais mus rau Tsav Maij. Cov no nyuj no kuj yog ib co niam txiv laj mej pej xeem nyob rau lub zos Laj ntawm no yug nyuj los thiab. Yog li ntawd, ntawm no twb yuav mus txog rau tom qhov Ngab Npaj uas lawv lub zos Hmoob uas nyob lawm. Ntu no kuj yog ib ntu kev lem tshaj plaws tab sis niam txiv laj mej pej xeem los yog cov tub ntxhais hluas caij tsheb kuj sim los txawj heev, yeej tsis ntog tsis vau li, vim tias txoj kev zoo thiab thiaj tsis ua rau tsheb ntog raug yus. Ntawm no yuav mus rau lawv lub tsev vaj huam uas nyob rau ntawm Laj, ntawm lwm sab laug ntawm no na twb dhau lawm. Ho lub zos no yog lawv cov zos nyob tej ntug kev. Niam txiv laj mej pej xeem nyob rau ob zaj ntug kev no, lub sij ntuj no thiab ntuj nag no pos huab ntuj nti xwb, lawv los kuj lam nyob xwb vim hais tias siab thiab no heev li, lam nyob xwb. Lub sij ntuj sov yus mus txog nws kuj tseem no laj cuag ntxiag, ho lub sij ntuj no ces yeej no kawg kiag li, ua rau tej me tub me nyuam sawv daws nyob los yeej nyob tsis taus li, yeej nte taws tag li xwb. Raws li nej pom cov roob uas zem zuag tab tom khiav yeev ntawm no yog ib co roob uas siab tshaj plaws, yuav los huab los cua los nag los yeej no tshaj plaws li ntawd na. Nej ntsia cov hauv roob ntawm no mus rau puag hauv no, hauv no yog lawv lub zos uas lawv hais tias yuav mus puag nram Ciag Npus no na. Ob peb lub tsev ntawm tej no kuj yog lawv cov Hmoob xeem Thoj thiaj los nyob ntawm tej no. Ho ntu kev lem uas tam sim nej pom tom no yog ib ntu tsis tshua zoo them, ib ob hnub tas los lawm no kuj muaj ntau leej ntau tug tau ntog qhov no tau mus nyob tsev tshuaj tawm rov qab los lawm thiab. Lub zos uas nej pom dawb lias tod yog lub zos lawv muag hum muag kiab muag khoom nyob rau ntawm qhov kev tshuam uas peb txog kev sib ncaus ntawd. Ib pliag no kuv mam li coj nej mus saib seb lawv muag hum noj nyob zoo li cas. Lub tsev dawb dawb tom no kuj yog ib lub uas cov Nyab Laj nram nroog tau tuaj nyob tuaj muag hum muag noob pob kws muag noob nplej thiab lub no na. Ho lub tom ntej tom no, lub dawb dawb ntawm tam sim yuav mus yuav txog no yog ib yim pob yib nws tau tuaj nyob muag kiab muag khoom tuaj ua tej dib Fab Kis muag ib yam nej pom cog ntawm no thiab, tab tom muag nqaij muag dib ntawm no. Ho mus txog rau ntawm no nej ntsia ntsoov cov tsev me me uas nyob tom qab ke uas tab tom mus tseem yuav txog no yog niam txiv laj mej pej xeem lawv tau tuaj muag ntsuag, muag dib, muag txiv pos leej kauv, muag txhua yam nyob rau ntawm qab ke uas leej tsev nej tab tom pom ntawm no thiab. Lawv tau muag no tau kho tsheb tau muag khoom noj khoom haus, niam txiv laj mej pej xeem mus dhau los tau yuav thiab. Tej no yog Nyab Laj tej xwb na, ho cov tsev me pas tas thiaj yog Hmoob muag txiv hmab txiv ntoo xwb. Ntu kev lem no yog ib ntu uas lem tshaj plaws li, tiam sis txhua leej txhua tus kuj yeej txawj laiv tsheb qaij yuj dhau plaws tag no tsis raug mob tsis raug qhov twg li thiab. Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv coj nej los saib xov xwm los yog ncig ntuj saib teb chaws nyob rau teb chaws Kaus Maj lub roob siab uas txoj kev pem laj tuaj mus rau Thuam Nchaus uas li no xwb. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.